Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day dem. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil. Fix it, man, fix it, fix it, you know. Yeah, man, cut it, man. Yeah. Yes, sir. I want to off it up. See, man. Well, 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 well. Dream Team one team, Dream Team one team. And yuh know this is Kino, Kino live in Jamaica. Yuh see mi? Yuh know how di ting go. Once yuh watching, put di thumbs up. Yuh know, and if yuh haven't subscribed, subscribe. Yuh know how di ting go, yuh know. Smash di like button whenever yuh watching. Whenever yuh in di live comment section, yuh know, keep it positive. Yuh know, let's keep it positive, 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 yuh know, and love, love all di way. So, hey, so we here again today. Today, yuh know, is part two cooking. I know part one was in Trench Town, as yuh can see. Yuh know, I know part two now we're heading to downtown Kingston, yuh know, downtown on di streets, yuh know, to feed di people dem on di street side, di homeless dem on di street. So, yuh know how it goes already. We give thanks, so yuh know who it is again. Yuh know, as we seh, part one was di same family, yuh know, Rochelle, yuh know, Max and Mommy, yuh know, someone on di outside looking in, and Max with eternal love. And yuh know, Rochelle now who is having a cup of tea, peeping through di window. And yuh know, yuh have Max wife and di whole family. Yuh know, so bwoy, there's so much names to call, 'cause yuh know, fi always give di names dem a shout out same way. And yuh know, yuh haffi big up di last one, di wash belly. A Rochelle seh must seh it. Big up di wash belly. That's Jessica. Yeah, that's di last one. So Mommy seh no more after that. So big up wash belly Jessica. A Rochelle seh must seh it, yeah. And mi know she a laugh now off a yuh. So, as she seh must seh it. So big up Max and his wife as well too. So yuh have Max and his wife Anise and di kids dem, Shaniqua, 2000 name, yuh know, Ronaldo, well, 90s name, Kieran, mi nuh know which name, Amy and Alia. Yuh know, so blessings to those, blessings to those as well too. And yuh know, also coming from Rochelle and her kids, Nathaniel, Abigail and Ariel. And don't forget Blue, Blue pay him plot as well too. Big up Blue, Blue di dog. Yuh know, big up yuhself, Blue. Don't forget bout Blue, Rochelle. Blue play him part too, yuh know. So Blue make sure seh everything is secure. So big up yuhself, Max. Eternal love. Someone on di outside looking in, and Rochelle, I hope yuh having a cup of tea, yuh know, not looking through di window but watching us on yuh TV right now, doing di good work. So yuh know, today we're going downtown Kingston. Yuh know di ting go, Dream Team one team. And remember, once yuh watching, please put di thumbs up. Yuh know, smash di like button. It is part of di golden rule whenever yuh watching, yuh know, put di thumbs up so YouTube recognize di goodness that we're doing. Yuh know, and if yuh haven't subscribed, just please go and check. If yuh watching fi yuh tell live vision, and we seh television, yuh flat screen, yuh plasma, yuh know, just go and subscribe on yuh phone and yuh can continue watching on yuh TV. Yes, Pat, blessed love. Yeah, man, so we thank yuh so much, Mama Africa. Woy, woy, Mama Africa, blessings. Yuh know seh soon and very soon, one day, I will definitely be in Africa. Yuh know, so look, stay tuned for all of that. Stay tuned for all of that. So I hope yuh enjoying di vlogs. I will thank yuh so much for watching each and every time. Yuh know, so today we have di Wow Chef and Light Parks. So today we have light parks and we have the wow. Wow, wow. You know the wow, you know the wow chef and light parks was on the road. That's why I never see dem pon the part one cooking for Trench Town. And now dem here. So this a part two heading downtown Kingston. And yeah, so we give thanks for the day. And we have to give thanks to Max, Mommy, and Rochelle. Yeah, Max and Mommy. Max and Max and him mommy. And whole heap of love, nuff blessing, yeah. Max wife. Big up yourself, you know, Max and Max wife, Max mommy, and niece, and Rochelle, whole family, and the whole family. It's from the baby come right up. Yeah, man. From the baby come. It's a great look, man. I would like it every time. I wanna always do the right thing. Max and Max mommy. Yeah, man, the whole family chip in this time. Even from the dog come up, from the dog name Blue, Blue come right up. Man. Yeah, man, Blue, big up inna Blue. So Blue see Max a eat mackerel and Blue seh, "Yo, mi a go donate. If Max can eat mackerel, why mi can't donate?" So the dog donate too. You know, so you have to give thanks to the whole family. You know, Rochelle kids dem is Nathaniel and Ariel. You know, big up yourself. Big up yourself, you know, Nathaniel, Ariel, the whole of you know. Everybody, man. Max Rochelle, big up again, yeah. Team. Yeah, I know Max wife, who is Anise, you know. Big up Anise, man. And the kids dem are Shaniqua, Ronaldo, Kieran, Amy, and Alia. Alright, everybody. All of dem. Name nuff, I can't remember. And the whole family, man. Yeah. Big up the whole family, man. And Rochelle last sister, what dem a call dem wash belly. You know, so that Rochelle seh must seh she a the wash belly, so that's her mother last child, the wash belly. You know. Wash belly. She a the prize. Yeah, Jessica. Big up yourself, Jessica. Jessica wash belly. Dem a big up Max and the whole family, you know. All is well. Big up all Max family, everybody here. Yeah. Whole heap a love inna Max, nuff respect, you know. Max, I'm general inna Max. Big up the mommy too, you know, rush everybody, you know. Yeah. Then I brush off some carrot, you know. Yes, sir. You know what I say? You know, it goes already, so they are putting in the work. Oh, she brush off some carrot. Yeah, man. Whole heap a love, Max. I am general inna Max. So, you know. Oh, yeah, man. Oh, chef and life has been taking on the road, mixing cement, gravel, sand, and water. Yeah, man. You know, and dem come and fill in now on a day like this. You know, I will give thanks. It's a blessing, so. Yeah, man. So. Chicken. Yeah, just call my name out there, man. Control dem. The Wow FC and the Light FC mix up with some nice and peas. You know, over there, so bubbly, bubbly. Yeah, man. So like, look on the pot there. I see like you can look on nice and peas there. Yeah. So I say, yeah, man. Max and the mommy, whole heap a love, nuff blessing, you see. Yeah, man, pon the ground, man, I go and do the good work, you know. Yeah, man, get the season dem line up. You see mi a seh red, gold and green. Yeah, nobody true watch it. Green represent same way, you can see there. Yeah, the red, you know, you know, gold, you see it? So red, gold, and any way you take it. Work. Work. You see mi a seh? Any way you take it, it have to work, man. You see mi a seh? Team, team, one team, you know, we make it work, you know, we think that, so we give thanks for everything, we give thanks for everything. Yeah. So everybody seh, this is the rice I want bevel. Yeah. Not ready yet for trouble. So you know, so today we're heading downtown. Well, Shirley. Yeah, you know, Shirley. Capital of Jamaica, you hear that? Yeah. Downtown Kingston. Yeah, so the capital of Jamaica. Yeah, man, that's the capital of Jamaica, you know. Not Montego Bay, that's so. Yeah, 'cause you know, the thing come of Kingston, you know. Yeah. Yeah, lately things start down Montego Bay, you know. Yeah. It's change. You see mi a seh? We're going downtown. We're going downtown. Downtown we a come, yeah. Just look out for it. Look out for the whole team, yeah. Big team, one team. Look out for the team. See for dem and the squeeze cookie. And that kind of chicken smell like right from here, you know, so, you know. And the Light Park chicken and Wow Chef chicken, Wow Chef, yeah. The nose flicking. Yeah, I be flicking, you know. See, your nose flicking, you think, you say, "No, I really chicken." It's really finger licking. One dream team, you know? You know the thing, though. Yeah, yeah. When you donate two bottle of Hennessy, you know? Busy, man. Yeah, see there. Yeah, man, who want me something like that, cookie? If on camera right now, so you can't miss, you know. Okay, so, yeah, that's one quart. Nah, kiddo, one quart, nah, kiddo. Yeah. Yeah, man, General, give you something, man. That is it. Jenna, Jenna, wah gwaan? Yeah, G. All is well. Okay. Come look, 'cause dem right, di coal set one side. And one part of that cook and one part. Tall P. One J. One Tall P. Tall P. Well, one if a your size this, yuh know. Oh, yeah. Yuh think this? Yeah. So yuh know if a nuh your size, we haffi go donate it to somebody else weh in need of it. Dem can extend or short? It have next part in there. It short. Try it out fi sure. Yuh haffi test and see, 'cause mi seh if it short, yuh can just donate it to somebody else. 'Cause yuh done have one weh short already. Yeah. So it short. Oh, is that right? Yeah. A left. Left foot. A left foot that. It's a left foot that. The left. The left foot. The left. So yuh haffi go donate to somebody else. Somebody have a left foot. Yeah. Okay, then we haffi go donate it to somebody else. Alright. I see the corner. Yeah, where the foot going on. Well, unfortunately, yuh know seh wrong size, yuh know, it too short. Tall P, so yeah, and Tall P a right foot, and the one is a left foot. So, right, so we haffi go find somebody weh, yeah, we go find someone weh can fit the left hand side, yuh know, fi the left foot thing. So we give thanks same way to Derby, same way, yuh know, we give thanks. Yeah, a Derby, 'cause Derby seh somebody did buy it, yuh know, somebody, but first we fi get it, I think dem die him seh. And him seh, yeah, so the first one donate, yuh know, seh give it to mi fi donate to someone. So anyone watching, and yuh know anyone that's in need, it's a left foot. Yuh know, and yuh can see it can't fit Tall P, 'cause Tall P already have one, man. Right foot and it short already. Yuh know, the one weh Tall P have short, so that even shorter. So it's like we gonna need one short. Take it out, take it out, make dem see. So I say, no, right foot. Yeah. Dem one have black one, dem Oh, so the shoes well, oh, stuck on already. Yeah, proper thing is Yeah, so this is a left foot. So if anyone in need of a left foot, yuh know, we here, we have it, so yuh know, yuh can contact me, and we can make it reach yuh. Yuh know, different from one yuh have, Tall P. I see it. Same iron. But dem one yah, dem one yah good one, man. Dem one yah can run pon dem one yah fast. Oh. Yeah, man. Yeah, man, dem one yah can run pon dem one yah. Dem one yah lock is ingenious. Yeah. Dem one yah lock virgin. Oh, so yuh gonna lock it. Which big eyes? No, man, this can't fit that. It's too look up there. Mi don't know. Run it, so. So this is it. So it's a left foot. So it's a left footer. It's a left footer. Left foot. Mek a left foot fi she, yeah. But true she fat. And this. But it nuh matter still. No, man, it matter. You know, it matter. Foot have to go down inna it. Yeah. Yeah. Down yah so her foot. Yeah, matter. Yeah. Sorry, matter. Yeah, man. So as I say, as you're watching, if you know anyone that's in need of a left, oh, that's of a left foot, you know, prostrate, you can contact me and we can make it work. Whoa, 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 whoa. We can make it work. So we give thanks to Derby. So Derby, yeah, Derby. I know that there's people out there where is in need. So we'll definitely find someone that's really in need. We can make them have it, you know, to help out them situation. So we thank you so much. Thank you so much. So. One foot bally down the road, man. Him a walk pon him stick. Yeah. Superstar. Oh, chef. Whoa, whoa, whoa. Whoa. Whoa, in New York. That's it. New York. Whoa, whoa, whoa. See the USA. You know, love New York. You want to pick and choose? No, yeah, name. Two of them. You don't have to choose, you take the two of them. No, no choose. Aye. Whoa, New York. Whoa. Whoa. From GG. Yeah, from GG, GG. Yeah. GG. Yeah, man, bad man. You know, G, love dem man, GG. See next one there. Yeah, man. Love New York, you know. No. Yeah. Real man, you know. Like a real pimp. Like a pinky love. Yeah, 'cause know, you know, America deh pon it, you know. USA. Yeah, man. Yeah. And that him love. Yeah, man, so we give thanks to GG. GG, whole heap a love and nuff blessing, you know, you hear that? Yeah, man. Jah Jah. Yeah, man. African stone dem, you know. Diamond. African diamond dem, you know. You see mi a seh? Dripping. One place in Africa you can go find dem, you know. Yeah. Guinea, you know. Yeah. Yeah, man, go to Guinea and find dem stone, yeah. So down deh she go find dem. Whole heap a blessing, you know, love. Nuff love dem, brother. Love dem, man, you know. Yeah, man. Jah Jah, you know, and bad. You know? Both inna dem, the whole chef, the Yeah, man. The white, what you say, the white T-shirt. Yeah, man, I'm just put on my pink Ganzi, you know? Yeah. You know, come out on my pink, you know, my USA, you know? Yeah, man. Yeah, America play, you know, must come out American hat, you know? Yeah. Yeah, man. Jamaican Ganzi, so two side mi a cheer for. Yeah, man, so we give thanks out on GG, you know, thank her so much. GG. Nuff love and whole heap a blessing, you know? Nuff love, yeah. For dem two heart. Heart dem, you know? Not one. You see mi? Whole heap a blessing, you know? Nuff love, you see? GG, whole heap a love, nuff blessing. Oh, John, mi go fi say again, you know? Spanish baby, you know? Yeah. Hey. Hey. Oh, chef step out inna that trouble. Yeah, man. The light box, trouble. Yeah, whole heap a love, man. You see mi a seh? Trouble. So the chicken dem a flick out. Last set that. Bro, man, I want a bag, man. Look how water it want pon it. Yeah, dem tough. I last set that. How that dey? Just ice. But that drill it. It a want. So, drill it, it a want ice, man, brother. You know, ice, you know, just put it down back, you know. Yeah, man, so we're trying to finish off as early as possible so we can head downtown. We still have chicken here. Yeah, man, whole heap, you know. Wow. What time is it? 3 o'clock. I want to get away now. 2, 3. Look, go and get it. Whoa, whoa. That's what happen when you're in the kitchen. You know, chicken a drop inna pot. You know, so you know, so, hey, the people dem on the street side, this is what coming your way. This is what coming your way right now. Your way like Burger King. You're gonna have it your way. Like Hot and ready. Hot and ready. Rice over there, so pon the pot. Ready. So chicken now we a get sort out, so you know, so we gone. Hot and ready, seh it hot and ready. So we haffi give thanks to Max and family. You know, Rochelle. Yeah, we thank unu so much for chicken pretty. Boy, chicken beautiful. We seh beautiful. You know, I'm telling you, we cannot stop thank our extended family, everyone that donate to help out the needy, you know, the people dem a Trench Town and around Trench Town, you know. Hey, hey, that's growth next 30 years. That is it, that is it. Max and family, it's really a blessing, you know. As you can see, the golden age. Oh, want one now? See it there? Right, that's right there. Right there. So we give thanks, we give thanks, we give thanks. Yeah, hello? Hot and ready, mi seh it hot and ready. Hot and ready, mi seh it hot and ready. Chicken a go in. Pure chicken till it a overload. Chicken a overload. Oh, I wonder if Colors deh here, 'cause Colors seh mi da donate some clothes. Colors seh mi da donate some clothes. I'm gonna check him. Eh? Colors! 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 Well, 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 so yuh know we come check Colors, 'cause Colors seh him have some clothes weh him a donate, yuh know, because yuh know dem man deh clothes overload. Look, one bag a clothes Colors a donate right now fi di people dem downtown. Yuh know, 'cause him come check mi and seh, "Keen, yuh know seh mi have a whole heap a clothes and mi a go waan donate some, 'cause yuh know dem man yah clean every day." So Colors a bring one bag a clothes yah come donate. Wow! Dem a go colorful downtown, Colors. Yeah, man, respect. So dem ting wash and clean and ready. Yuh see deh? Colors a do a pure color, eh. These a go sting dem down deh, Colors. These a go sting dem down deh. Just a wake. Yeah, when yuh wake up and find out in the morning. Alright. Sweet, yuh know. Thank you so much, Colors. Yeah, man. Well appreciated, yuh know. Yeah, man. Well, well. Touch over airport, look, man. Yeah. A true policeman, mi hardly go over dem one, so, man. Policewoman a give yuh a warm time. Yeah, brother. So what, a policeman, no, a policewoman? Yeah, she had a soup fi over deh. So yuh haffi go. Yeah, pressure di woman and pressure mi, brother. So, yo, dem haffi go drink her soup then. Yo, last week Sunday mi deh over deh, yuh know. Yuh know seh, 'cause yuh know mi have some police friend rate mi over deh, yuh know. Yeah. Yo, yuh know seh mi deh deh, mi see one a dem police bredren pass and go so and seh, "Colors, she deh inna di building, yuh know." So I was saying, yuh real serious. Mi deh deh again, mi phone ring, one a mi next police bredda tell mi seh, yo. Yeah, mi mean, oh, she a soup. Soup fi get drink, bro. Yeah. Yo, bro, drink this woman, man. She seh she a soup, so yuh a go drink her. She don't even know. Yeah, mi haffi all a draw money out all mi account to mi not even want. That's why a good thing yuh save for a rainy day. Yuh know, times like this. 20,000 mi draw out a mi account from a day, yuh know, kid. Yeah. No, no, mi nuh put back nothing, brother. Yeah. Dem go test dem back. Yeah, but yes, sir. Late flight, remember seh yuh have Christmas coming in, yuh know. So late flight, dem soon start come in, yuh know. So all night, late night when mi over deh, mi nuh haffi worry bout nothing, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Yeah. So what mi seh? So, a gwaan. Yeah, key, yuh know. So we give thanks, Colors, fi this, yuh know, give dem out to di people dem downtown and street side. Dem a do well right now with some colorful clothes and shorts. Yuh know, well, fabuloso. I know, sir. The suit, yeah. Colors a donate jella to di people dem downtown. Di colorful clothes dem. Yeah. And seh, yuh know, dem man have too much clothes. Same, same, a donate. What color? People dem a colorful down deh, yuh see? Yuh haffi donate something back, yuh see mi? Colors. Tell dem, man. Yeah, walk go down yah so, respect, yeah? Yeah. Downtown we going, so dem getting dem today, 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 today. Yeah, man. Bless up mi extended family dem, and I'm just deh a go and hold it still, yuh see mi? Yuh haffi go and hold it, man. Hold it like mullet. Hold it like mullet. So right now, di people dem a color like colorful when dem see him down. Hey, when yuh walk downtown, yuh go see twin colors downtown. When time we go and drop off these clothes to whosoever they can fit down there. Colorful. Color donate di whole a him clothes, Joe. Yeah, oh, yeah. But yuh know, from when him a tell Dodgy seh come fi some, Dodgy a go like him nuh waan come fi Dodgy, no, Dodgy seh him prefer when fi him clothes dem go. A shoes mek a go fix. Yeah, di man have some pants deh, so yuh look pon di back a dem weh sew. Yeah. No more nigga cyaan go through dem thread out. Yuh know what we use now? Tack dem. Tack. Weh yuh seh? A shoes maker fi him clothes dem haffi go, yeah, yeah, not tailor. Yeah, man, G. Yeah. Yuh know, Esther love di dumpling dem from long time, yuh know. Yeah. So Colors donate clothes fi downtown. So we're heading downtown. People dem a go colorful like Colors. A hoping bees nuh down deh. Fi nobody get sting up. See deh pure color. Pure colors. Denise, your size is not here, sorry. There's no size here for you, yeah? All right. Sorry. I'm going downtown, downtown. Right, down a town. What time is it? Go on. Colors bring more. Oh, it's Burberry? Burberry. A Burberry. What? And Gucci. Now, this is not sushi, it's Gucci. Jesus, Colors. Mind mi, di people dem get robbed downtown when dem have on dem clothes here, yuh know. Gucci, Burberry, Bubbly, Chantel, Chanel, and Giselle. Oh, that one here, Giselle. Hey, you have Giselle. You have Gucci. You have sushi. You have a Munchie. You have Chanel. And Chantel. Hey, Colors full of brands. Alright, Colors full of brands. It's now silver, yeah? Pure brands. Give thanks to Colors, you know. At least he's giving back. You know. At least he's giving back. He's giving back. So we're heading. Well, well, so we're in the shearing process now. As you can see, chicken going in. Beautiful, beautiful chicken over there, like one there. Space there. Yeah. Yeah, man, so trying to make sure so we head downtown soon as possible, so. Okay. So we have the brown stew gravy right here. Brown stew gravy. It's still on. Oh, see likkle bubble a come out. Brown stew gravy. Chicken well chop up and looking lovely. Yuh know seh we in the process now. We in the process. Listen. Oh, wonderful, oh, wonderful. This is Max Rochelle. Someone on the outside looking in. You know, the whole family. I just wanna thank them so much. People in downtown. People dem downtown living wonderful. Oh. Two better as well for your lady. Food, food, who from mouth is running water. But sorry, you can't get none of this for the homeless on the street side of downtown Kingston. You know, I'm really sorry if your mouth running water. You know, somebody seh from 5 Street down, dem a smell the food. You know, from 5 Street down. From 5 Street, 5 Street down. You know, from 5 Street down. You know, the people dem a smell the food from. A the big one that? Okay. Probably gonna need more box, you know. 50, 50 food? Yeah. Probably gonna need one more. 50, yeah. No, the whole dem box a 50. TDA. How did that madman, yeah? That's a madman, you know. Yes, sir. So we give thanks, so we give thanks, we give thanks. So we give thanks, we give thanks, we give thanks. We can put in a bag, no, we can bag dem too. You understand that? Big, big cylinder, we can bag dem. They have put it in, you know? Eh? The light? Huh? Light. Must double light, right? Two, two. You know my brain not click. Make you 50 now. King, dem seh mi borrow the bright light. Yeah, man. Let me put this in. Yeah, man. Take up that. Check that. Vegetable. And then mi have the 50. Yeah, man. Yeah, man. Bring for me. Chicken, chicken, food ready. Food all about inna the kitchen. Food galore. Food, vegetable, vegetable time now. Vegetable, vegetable, vegetable time. Yes, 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 yes. So, we're on time, 4 o'clock. Vegetable soup. 4 o'clock. Dem take it down and did go now. So we're trying our best now to get ready to leave out right now to head downtown, you know. Get these people food right now, right now, right now. I know dem waiting, dem waiting. Dem waiting, dem waiting, dem waiting. Yes, they can come so boom, boom, some of dem man, you see? They want to eat, yeah. And who they are and who you can be, you see, yeah. If everybody gets it, we're gonna turn and come back. Yellow one. Both of dem, little, little. Last time the man seh, "Yo, you can know when time Good Hands cook food. Food nice, well prepared, pure love inna it." Pure love inna it. Love in deh, love in deh, love in deh. Yeah. Food pretty, pretty, pretty. You know, so we have chicken. So this is the Wow FC and the Light FC. We nah talk about no KFC. With the mixed vegetable and the nice and peas. So it's not rice and peas anymore, it's nice and peas. So come get your nice and peas. Come get your nice and peas. Come get your nice and peas. Reach down deh so. As you reach in a box, Alright, yes, di one dem weh like to put di gravy dem pon. But still not. Oh. Likkle put vegetable weh yuh so like to put. 'Cause dem a dem near mi, so mi haffi deal wid dem first. So di ting dem can close and go inna di box. And move and get space. Mi a bag dem first. Mi clean di box first, ketchup and cayman. All a dem deh be gravy. Alright, so yuh can top up di rest dem now then. Mi waan top up. Do a quick one, so yuh miss this. One I miss. Yeah, man, so as mi seh, who's watching, if yuh waan help out, feed di elderly dem, yuh know, we give thanks, and we thank unu so much, and we have a golden age as well too. We can also cook and also feed di golden age as well too, as yuh can see in di previous video when we was feeding up by di homeless dem by di golden age, di elderly by di golden age. So, yuh know, as mi seh, yuh can contact mi, yuh know, remember, we got people that here really need, yuh know, and remember di girl from Seaview Garden that was asking for anything they can get help with, yuh know, we have Mother Teresa looking for help, same way, yuh know, we have di Wow Chef, we have Rasta Jackson, we have Jella, we have Boom, yuh know, so we're trying to give everyone a help that we can give, no matter how small it is, yuh know, we try to make this thing happen, yuh know, help out each other once we have time here on this universe. So we're trying to do our best that we can do, yuh know, with helping out each other. So, yuh know, so we thank you so much, yuh know, by watching, yuh know, and putting the thumbs up and subscribe to the great work that we're doing, yuh know. So we thank you so much for all, sometimes just the thoughts that counts, yuh know. We thank you so much for the thoughts that counts. As you can see, the work is going on, yuh know, the effort with the team that dem pushing out right here. So the effort, the effort, the effort the team is putting in for the homeless and the street, yuh know. So for the homeless, for the homeless and the street, yuh know. So we give thanks, we give thanks. So now we're boxing up the food dem now fi tek dem downtown. Yuh know, so boxing up, boxing up right now, so we can head out, yuh know. As a queen time fly, so I wanna make sure so we there before we run out of any time. Like we don't want night catch us. Eh? We just lift up the bottle and we put it in there. Lift up the bottle and we put it in there, yuh know? Boxing up. Boxing up. Oh, mi yah. Seh blow mi yah. Seh blow mi yah. One plummy. Two ripe Jew plum, $100. Dem sweet and nice to eat dem with salt and sugar. Blow mi yah. Come in, man, go. Every likkle bit a muckle. Hustle. Seh blow mi. Blow mi yah. Plummy, gi dem plum, gi dem plum, Plummy. Two ripe Jew plum, $100. Ah, yuh nuh want plum. Kalisa. Seh plum. Yeah, gi dem plum, Plummy. Jackfruit, $100. Dem sweet and nice and eat food. Yeah, Jimmy. Yeah. Come. Yeah. So Florida prime grape deh. Selling at the what? Mi selling at the sun and mi selling at the rain. Jimmy, come, Jimmy. Selling a war and what? Mi nuh selling a war. Mi sell when it cool down. 'Cause anybody fling a lick mi, mi nah done. Every likkle mek a buck a hustle, mi a hustle. Yo. Yo. Yeah, see the sale a come, sale a come. What that? June plum, June plum. Foreigner pon great day, yeah. Yeah. Kilo fi $50. Ah, oh. It soft and sweet, yuh can eat it with yuh false teeth. Yeah. Seh plum yah. Plum yah. How much gone with the plum? What dem gone with? Two? Two a dem gone, two bag him gone with. Come, Psalms, come fi plum. Coolie plum deh. Come fi Jew plum. Come, dear friend, give dem plum, plummy. Give dem plum, give dem plum. Take yuh thing out a yuh mouth, boy. Yeah, give dem plum. Come, come, see Layla deh, give Layla plum. Come, Layla. Come on, I want to use that. Give Layla plum. Two ripe Jew plum, $100. Yeah. Yeah. Give Layla plum. Layla, dem sweet and nice, mi nah tell no lie. Seh plum yah. Give dem plum. Jackfruit, $100. Plum yah. Plummy. Alright, so how we stay? We ready? So box one, box two, and we have to bag up some as well too, 'cause yuh know, so run out a box. So, oh, so. Sell it in the rain and sell it in sun. Sell in the warm, wait till cool down. Plum yah. How it go, wow? Yeah, man. Seh plum yah. Yeah. Mi sell inna di rain and mi sell inna di sun. Yeah. Mi sell inna di warm and mi wait till it cool down. Anybody fling a lick mi, mi nah done. Plum yah. Yo, seh plum yah. Yeah. Kilo fi $50. Dem soft and sweet, yuh can eat dem with a false teeth. Yo, so can't eat Bombay and cha-cha. I'm gonna pay for that, boy, yeah. No, man, can't go on, man. I'm gonna pay for that. How much is that? How much? How much? How much? How much? I pay for that, man. Pay, how much that? So we're good to go. Alright. For the end section. Go. Clean. The bag. The bag when I go in. No, the bag. Yes, I. No lie. Just put dem in there, man. Just put dem in there. Alright, so we're good to go. Ready fi go. Ready, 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 ready. Yeah, so now we're ready fi road. Heading downtown. Right, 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 right. back, turn yuh back. Remember yuh. Remember mi? In di dream, and dem see I remember fi yuh eye. Remember fi yuh eye. Yuh nuh remember Lick Shot? Dream Team. Dream Team. Bro, watch ya. Yeah, foundation. Hey, we have some. Oh, man. Hi, camera red. Hey, where everybody? We are live. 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 Yeah, two line. Stanley, wah gwaan? Stanley, wah happen, Stanley? Well, man, I want to say big up. I want to say, put me on the media. I want to say to you, we're going to bless the food, and we know that you people, it take time to put this at such a. And I want to say to you, all of us, that the Lord is blessing you. And you see the time when the earthquake took place, I was down there, sitting there, and we, and the other lady, and we say, "Peace that with us." And we, all of us, are thinking about you. 'Cause the meal is very put together. Yeah. 'Cause you eat it and you're well done. And everybody appreciate you. I'd like to pray before we eat. All right, yes. Oh, Heavenly Father, Lord, we thank you for what you do, Lord. We thank you for your people. We are thank you for everyone, Lord of God. You are the maker. And you say, "My people hear your voice," and you reply back to them. Lord, we thank you on Christmas. I know that they're gonna fix up a package, a good package for Christmas for every one of them right here, Lord of God. With toothpaste, toilet paper, roll-on, and shampoo, and everything. That they can look on the package and say, "Well done, it was finished." But God, we thank you for them, Lord. Thank you for the meal. As we eat it meal, it be a blessing. In Jesus' name. Amen. Amen. Give him a round of applause. So on to the rest of people dem weh deh round pon the side. Dem coming. Yeah. All right, Esther, get my phone out of my bag as well. Get on the front part. Well, we have some clothes, some male clothes as well too. You bring my slippers too. You bring my, no, bring no slippers. You bring my clothes. I give some clothes as well, some shorts and some top. Okay, 'cause you know, somebody donate dem to me. I love shorts, so you bring my. Yeah, man. Barcelona, Chelsea, our side. Yeah, I know you care for me. Yeah, all right, she's at the front there, so like, come, come on. At the front, mommy. Come in, mommy. Mind the contour. Come. He's the star, you know him. Yeah. What it is? We could deal with it. Yeah. Take out the clothes first. Take out the clothes. Put it one side. Put it one side. No, open it. No, put it one side. Put the meal then. Yeah, man, I get the food, man. I give out the clothes. I get the clothes. Oh, yeah. Oh, man. Man clothes. Oh, see my shorts. A man clothes, you know. So I said, take out the set dem. Some like some sets. Wait, wait, wait. Everybody has it. Boy, time is in a rush. Everybody in a rush. Everybody again. Everybody has it. Look at the answer then. Take your time, take your time, take your time. Look at the answer then. Yeah, no, I set dem, I set. So now get like a short set. Set. Look at that set. Yeah, I get it. Yeah, I get it. That's two different. That's like two different. Oh, wait, wait. Like a two different. Boom. Help look for the sets then. Yeah. Help look for the sets. Look at that yellow one. You find the yellow one. Hold on, let me get that. Stanley, one at a time, Stanley. Stanley, you get your own already, Stanley. Short alone. Give me a short. Match that yellow there with some. Everybody, everybody, everybody. Everybody has it. A pass, mi a pass. Nobody go, 'cause you get food, you know. Wait, want your bag? This? Wait, a short set. No, set up a set. In the line. Give me that shirt. Give me that shirt. Yeah, that, go with that, yeah, give him. Yeah, give him that. No find my one, fire, no find the yellow. Give that man. Which one you want, General? For the yellow, for the yellow, hold on pon the short, still we find that. Yeah, yellow, yeah. See now? Don't forget that. See now, give him. Relax. Hey, listen now. Listen now. Unu relax now. Relax now, please. Relax. Get a shot now. Give mi shot so we find it out. Give dem a shot. Come, we just, what? Yeah, I mean, one, I mean, Alright, hold that till we find the shot. Who get already, just come out of the line. Who get already, just come out of the line. Stanley, yuh get already, Stanley. Come out of the line. Grandson. Grandson. A shirt, that a shorts. Yeah, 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 yeah. One shot, yeah. Yeah, one shot. Give a shirt. Yeah, yeah, yeah. Go on. No, no, no. Who run this up? Hold on, hold on, hold on, hold on. Don't know. Big man. Hey, hold this. Give him behind there, give him behind there. Behind you. Him, him, listen up, him. You never get nothing. No. Big man. Hey, see a shirt, yeah. Him. Yes, sir. See a shirt. All right, ready now. All right. Come, who nuh get the tab? No, man, don't you have a shot, man. Give somebody. Who nuh get the tab? No, you have something already. One sec. Everybody get that. No, one sec, no, no, man. Just a bad shirt, this man. That's a you, man. Yes, sir. Give back the line now so we can share the food, man, please. The bag is open already. No, it's open already. The bag is open already. Just take from the top. Eh? Hello. Yeah. Hello, just give it the shot. Everything give it right now. Jesus Christ. So we gonna deal with the food now, right? Listen now. We could deal with the, right? We gonna deal with the food now. Hold it. So what liquor? Esther, give me the phone. Give me. So, what, boom. One deal with the water, one deal with the food, one deal with the fork. So we can, so we know who now give, right? Boom, we come on that side. Stanley, we back up a little bit. Back up a little bit. Yeah, give the man. Yeah. Take up the water and give the man. All right, so step out of the line. Take up water and give the man. Dem want water, the boss. No, no, sir. No, sir. All right, Stanley. Big up. Yeah, yeah. Hold on now. No, no, no. Give me the. I mean, I see you. I'm going to the man's side, Dada. Oh, that is. We don't do like go to man, then, we man, dem like dem. You can't, you know, man. Dem a give over this. Mi a give the lady. Come here, line, man, get the food, man. They call it the water for, see, hold on. I want Everybody I get in. Ah, don't play, man. You're my daddy. You're my daddy. She's getting the water. You're my daddy, don't play. Hold on, look. No bad, right? Go on, go on, Sister P. Oi, bring a part. Come on, you son. Man, this street, man, out of the way, brother. And so, the people, dem nuh business. General, relax, relax. Everybody I get. Everybody I get. Everybody I get. Everybody I get. Are you a baby that? I want to hear voice, voice gone. She must come up, that's why I can't chat. You know the cool. Close dem, you hear. Yeah, yeah. Go on, no, no. Mommy. Everybody I get food, man. Everybody I get. Give my water, boy. That's it. Push left. Man can teach that. Oh, especially people dem weh deh run deh so. Some of the people dem run deh so. All right. All right, all right. So everybody get now. Listen here. Yeah, man, give thanks. Give thanks, give thanks, give thanks, give thanks. So everybody get food, right? Father bless you, my brother. Yeah, man, bless up every time. Father God bless you. Give thanks, give thanks, you know. You get a top as well too, right? Yeah? You get a T-shirt too? No, mi nuh get no T-shirt. Yeah, man, you get shorts. One shorts we get. Okay. And one open shirt. Okay, well, boss, see another one person. Yeah. November. No. Oh, a fall drop. You're another fall, eh? So we're here in downtown Kingston, you know. Today I look out for the homeless dem on the street. Somebody else a come as well too. No, but somebody else a come deh so. More people run from the side, right? Yeah, get no more food. I eat that, man. Next week you come back and get more, man. Different food. How? Alright, hold on. Yeah, you have opportunity. Yeah. Stop, stop, touch, touch mi, no, man. Stanley, Stanley, yeah, touch, touch the lady, so Stanley, man. Show that lady, yeah. You want me to come again? One lady again. This one, more my one. All right, next week. All right. I'm going to be and get some. Yo, come here. I'm going to be and get some. So, Esther, see one more there. Five food, five water. Five left. Yeah, man, so we give thanks, we give thanks, you know, everyone is happy. You know, everyone is happy, we give thanks, you know, give thanks to Max and family. Someone outside looking in, Eternal Love, you know, and Russell peeping through the window, you know, it's a blessings. And we give thanks, we give thanks. Yeah, you're good. And we give thanks, we give thanks. So, you know, we go take on the journey same way as how it is. Eh? Yeah. Oh, somebody a come down as well too with the wheelchair. Somebody a coming with the wheelchair as well too. They not do nothing for 20 years. All the way. I look at the eye drop. So me, the life I look and make up by tomorrow. You have to buy the eye drop. Yeah, yeah, you get it. Eye drop. No more no dead, mommy. Yeah. Yeah? See a lady come cross the road, Esther. And the drop. Oh, man. Up on dinner, yes. You have to get it. You don't want to see it. You don't have to buy it. Our next man a come down with a stick. Yeah, man. All right. Yes. Yeah. Oh, my money, money girl. My money, money girl. Yeah. No, she can't move. As she hear cooking. Yeah. Keep up here. See another man a walk come down there. Collect it fi her. And give her. She can't move. She can't. Yeah, man, she can't move. Yeah. Okay, yeah. Yeah. She sit down on the box. Yeah, she can't move. I see you get the chair. Come on, not here. Come on, babe. See that man. Oh, she has seen the game. Right on, King Jesus. Food tastes lovely. Food tastes lovely. Yeah. You get already? You get already? No, no, you can't get no more. Much less. Eh? Yeah. You done? That's the back. You have to go to the back. You have to go. Yeah, it's finished now. Yeah, you have to go up top. That's finished now. Alright, we give thanks. Everybody's alright, right? Everybody's blessed. Yeah. So until then again, yeah? Yeah. For next, on the weekend, right? Yeah, okay. Eh? Christmas, you come here with a lovely pocket. Alright then. Lovely pocket. Yeah. Toilet paper, soap, roll-on, spray, everything. Soap, washing clothes, soap, bathing soap, and those things. Roll-on, spray, toilet paper. You need to get on board. You need to get on board with that. Alright then. So. Christmas is a time to give, a time to love, a time to share. And we see you back. Don't give me 6 for 9. Give me a love for tea. Yeah. God bless you all. God bless you all, man. And everyone's happy, right? Yeah, man. Happy, right? I don't see what they all in here. Yeah, man. Problem. All in trouble. Yeah, man. Mommy good as well, too, right? Vote, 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 Papa, vote, vote. You alright? I'm not gonna vote for no. Alright, Mister One wants everybody alright, right? Now check it. Everybody alright up here, right? 'Cause we are going now till next time, okay? Listen, General. Eh? God bless you. Yeah. And keep on. We see you on Christmas. Yeah. With our pocket. Yeah, man. 250. Give it. Blessings to all, yeah? One love, one love, one love, one love. Big up, big up, big up. It's a good pocket. Yeah, man. That's something else, you know. Come on here, mommy. Come on here. Come on, sir. Come on. Thank God, thank God. Good evening. Bless him. Just come down now, them. Don't get the food. Come on, come. Next week. Come here, mommy. Mommy, come here, mommy. Just a come. Mommy. Come on, mommy. Come, mommy, hold this. Catch you. Yeah? So next time. Yeah? Come on, help me. Stanley, you good? No, man, this can't do no more. This can't do no more. Stanley, give it back then, no? Stanley, give me it back. What is? Give me back now. Food finish, man. Give me back, Stanley. Hey, take it back. Alright. Pas de soleil, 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 pas de soleil. Watch out now. You see, life in Jamaica. You hear that? Kiri Acoustics fully endorsed that YouTube channel there. You hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.